Long live, long live, long live. Tipra Motha long live, long live, long live. Bubagra long live, long live, long live. Bubagra long live, long live, long live. Phainai ADC chongmari o Animesh, borom gwnang Animesh Debbarma kwbang vote bai jidi de. Jidi de, jidi de. Tini chwng belai kheno khatwng khaja bai borokno lamsogo tei hambai rwo. Tamni hinba chini Maharaja chwngno thansani khorang riwi chwng thansa khai chini jati dophano chapnani mwthangnani lamano swnamna bagwi Maharaja tini bo sak baithangno kaisa NGO hai khe bini Tipra Mothano tongmani bo tini rajnoitik bodolo abono swlaiwi tini jotono kobok tongmani o jorao tini dike dike chwng oro khnakha prai BJP, CPM tei IPFT ni 61 poribarni 214 voter tini oro phai sokpaikha. Chwng bongno kha bai khuk bai lamsogo. CPM khaikha. Hwnkhe norok tini Tipra Mothani banner phairom phaikha, takhuk Animesh ni je bini torobo candidate wngwi je norok borokno kwplai khainai hinwi no tini phaikha, tei bubagra je tini Tiprasano nainani hamkrai rinani hinwi no phaikha. Phaimani bisingtwi no tini norok bo o bubagrani twi dulmung bai hamjagwi no norok bo tini Tiprasa to thansa wng phaikha. Eba tini norok tei baki tong tongnai takhuk tei bukhuk songno norok tamo rok kwcharnani muchung, abo hai khe norok hai kheno phaiwi yapri thansa himnani o kok rok tamo sana muchung sakha. Jahate chwng takhuk bukhuk haino chwng jahate kaglaiya jat khaiwi chwng thansa tongwi chwng rajano buma khang riwi chwng jahate buma bupha bwsa bwtwi kaglaiya jat khe chwng tongma hai khe chwng abo hai khe chwng tonglaina bagwi chwng bono jotono no phaidi hinwi. Tipra Motha phaimani ka issue holo Maharaj je Greater Tipraland sanmani abono naharwi, a hamjakmano naharwi ang tini Tipra Motha o phaikha. Hwnkhe nwng tini Tipra IPFT ni Motha yakarwi nwng tini Tipra Motha o phaimani nini nukhung ba eba nini voter kaibwswkno twi nwng tini oro joining program khaiphaikha? Tini chini oro je program o hwnkhe to 61 family phaijak. IPFT ni? IPFT, BJP, CPM totally. IPFT ni koita nukhung tongmani? IPFT ni aro tongo 17 family. 19, 19. Oh, sorry. 19. IPFT ni 19 family phaikha, aro totally 60 voter tongo. Tai BJP ni vote rwse tongmani phole tabuk Tipra Motha jokhon te phaikha, raja jokhon te songchakha, hwnkhe chwng nijebo rajano hamjagwi jotono kha baksa khai bwchalai, chwng jotono kwrwng kuthum khai rajano support khaina bagwi chwng tini oro joining khlaikha. Jara phaiya tongnai tabukbo jora tongkho, jotono koihoro chwng tabukbo media ni bisingtwi phaidi. Nongni bagwi tabukbo jora tongkho, chwng nongni bagwi chwng lamsogo, jara joining khainai tei kwtal khaina muchungnai kuno lachina kwrwi phaidi Tipra Motha o. Skolai Champahabor constituency ni Chethuang Twisa para o chini joining program. O joining program bo tini BJP ni 17 family, 77 voters, IPFT ni 20 family, 60 voters, CPM ni 24 family, 77 voters. Total wngkha 61 family, total voter wngkha 214 voter. Borok tini oro phaimani, norok je khaimani, borokno twinai, je tini bubagrani bana romni mani, eba o phaimani, hwnkhe norok tini je abo hai khe bwswk nokni kha khai tongthok kha tini norok je oro nahar mani bisingtwi Tiprasa thansa khaimani bisingtwi ta. Norok Tipra Mothani wngwi nono ang kisa swngo ta. Belaino kha tongsokjak chini Tipra Mothani borok ebong chini bubagrani je naharmung, je thansani lama, o thansani je lamao no chini bororok aste aste twrwk twrwk yapri sewi tabuk thansa ebong tini oro 61 family, 214 voters chini oro joining khaibaikha.